Pathian in na hnenah hitin a phuang lang aw, "Keimah cu na ṭulmi lo pe theitu ka si," tin. Nitin Manna, 2021, April ni 4, Zarhpi ni. Keimah cu keimah ka si. Suahlannak tumpi 3 a fate 14. Cutikah Pathian in, "Keimah cu keimah ka si. Keimah a simi in nan hnenah i thlah a si," tiin Israel mi hnenah na sim pei, tiah Moses hnenah a ti. Tuni na nunnak ah sawmngiarnak na tonmi hi tisa lam, thinlung lam le sumsaw lam le innsang lam ziangmi a va si hmanah ṭihphan ding a um lo. Ziangahtile a maksakmi keimah in, "Keimah cu na ṭulmi keimah ka si," in ti. Damnak na ṭul maw? "Keimah cu a lo damtertu ka si," a ti. Suahlannak tumpi 15 fate 26. Keimah in zum ngamnak parah ṭhum aw in na harhdamnak cu a ṭhangso ding, a ti. Thimnak sungah um in zianghman tuah ding thei loin na um pang maw? "Keimah cu leilung ih tleunak ka si," in ti. "Ka sung ih na um ahcun khuathim lakah na um lo ding, asinain nunnak ih tleunak na nei ding," in ti. Johan a tumpi 8 a fate 12. Dinhmun siazet lakin luatnak ding lamzin hawl rerotu na si maw? "Keimah cu a lo tlentu ka si. Vancung ihsin ka za ka run lo san, na kut in ka lo kai ih a thuk zetmi tipi sung ihsin ka lo dirsuak ding," in ti. Saam nambar 18 fate 2. Na nunnak ah thim khuazing tlung in luatnak ngaih thei loin na um maw? "Keimah cu thawhsalnak le nunnak ka si," in ti. Johan a tumpi 11 a fate 25. Nunnak pe dingah ka ra. Nunnak ih hrampi na sung ih a um ahcun thihnak nehtu na si. Nunnak na nei ding, nunnak tlamtling neitu na si ding, in ti. Johan a tumpi 10 a fate 10. Na hmaiah ṭihnungza pah ṭulmi a um maw? "Keimah cu tuukhal ṭha ka si," in ti. Johan a tumpi 10 a fate 11. Hramhring umnak ah le tidai thiang umnak ah in hruaitu a si. Sammi zianghman na nei lo ding, in ti. Saam nambar 23, siarnak 1 ihsin 3. Mi pawl ih report pekmi ruangah thinhar le vaivuan in na um maw? "Keimah cu Alpha le Omega ka si, a hmaisa bik le a neta bik ka si," in ti. Thuphuan a tumpi 1 a fate 11. Sibawi ih a lo simmi hi a netnak a si lo. Thil thiam zet ih an lo simmi hi a neta bik a si lo. Na nunnak hrangah a hmaisa bik le a neta bik thuneitu cu keimah ka si, in ti. Duhdawtmi rualṭha, na hmasawn dingmi buainak pawl ṭih hlah. A hmaksakmi keimah in ṭih hlah, ziangahtile keimah cu na ṭulmi ka si, in ti.